Croeso nôl I chi ran ola'r wythnos. Ydyn ni'n ôl yn y gegin fel ych chi'n gweld gyda Lisa. A Lisa, sbarion siocled y Pasg sydd ar y fwydlen heddi. A Marius, mae lot o sbarion yn ti chi? Ti'n be, mae'n ambell I wŷ Pasg dal ar ôl heb I agor falle, achos bod y plant ddim wedi gytre dros Pasg. Mae nhw lawr gyda myngiad y gyd. Diolch am helpu. Ond ie, fe fyddan nhw'n cael I bita, ond ie, dal ar ôl, beth amdano chi? Os. Ges I sioc Lisa? Wel, nagos. Nagos. Ond mae'r plant wedi dod a wedi gadael, so ydyn nhw gyda nhw. Ond nhw'n mynd â nhw dan nhw. Ie, ond nhw'n ddrud lenni, mae rhaid gweud. O, ie. Ydy. So ti'n prynu 5, ti'n gwybod ni? O, ydy. So os oes na siocled dros ben gyda chi, a mae hwn gyda fi fan hyn. Siocled gwyn. Siocled gwyn, ie. So rhywbeth gwahanol, ond hefyd, falle bod e'n bwysig cofio, mae'n dda I ddefnyddio'r hyn lan, ond os ych chi'n mynd I wneud fel chocolate bark, maen nhw'n alw fe, sef fel chocolate wedi toddi fel sail I pethau ychwanegol, bydden ni dal yn dewis chocolate o safon, achos hwnna sy'n mynd I ddela'r cyfan at I gilydd. Mae lot o'r chocolate, wel, bydden ni'n gweud, hwnna gyda chocolate o gwbl yw hwn, achos yr cocoa buttermilk sydd yn hwn, nid y coco go iawn. Iawn, na, fi'n credu ni'n gweld lot o gwmnioedd nawr ddim yn defnyddio pethau, ti'n modd, o safon. A herwydd ni, dyn nhw ddim yn toddi yn yr un ffordd. So gyda chi chocolate, so mae hwn yn chocolate da, mae hwn yn chocolate fi'n credu 70 Ie, mae Leia eisiau canran uchel iawn. A chi'n clywed yr crunch, mae braidd yn dwy mynd fan hyn heddi, ond snap iddo fe. Mae chocolate fel hyn, Dim byd. Ond doddi fe os mae digon ono fe dy ti? Neud rhywbeth. So, I ddechrau gyda, os na chi'n gyfarwydd toddi chocolate, ban Marie yw hwn, dŵr yn y sosban, metal yn ddelfrydol. Fi wedi gwneud e â plastig. Mae'n gweithio, ond mae'ch bwl chi'n mynd yn bach yn toddi hunan. Gallwch chi siap. Ie, felly metal os gallwch chi. Defnyddiwch microdon os ych chi'n hyderus, ond 15 eiliad stop, troiad, 15 eiliad, heb lawni, mae'n llosgi yn y canol, a mae'r gwyddillion o amgylch dal yn galed. Mae plant fi wnaethon ni wneud Rice Krispie Cakes a nith bach wib. Nes I gael nhw'n rhan ono fe, mae'n joio ni rein. Os ych chi'n toddi menyn gyda fe, fel I wneud trinall, llwch chi ddod i'r menyn a'r chocolate mewn sosban gyda'i gilydd, achos mae'r menyn wedyn yn twymo ac yn toddi'r chocolate, dwi'n mynd llosgi. Ac mae hwn yn gallu bod braidd yn ddancherus I blant bach gyda'r dŵr berwedig. Dar I gael y snap na, mae eisiau gwneud beth nhw'n galw'n tempered chocolate, felly fi wedi toddi hwnna tan bod e wedi toddi, a fi'n mynd ddod I trydydd o'r cymysgedd mewn ar y diwedd. A beth mae hwn yn neud, wrth bod yr chocolate ychwanegol yna yn toddi, mae'n cymryd gwres allan o'r chocolate sydd wedi toddi. A mae hwnna yn gostwng y tymheredd, a hwnna sy'n neud y broses o'r tempo. Y gwyddoniaeth. Ond chwbeth, mae'n ddiddorol. A mae hwnna yn ffordd rhwydd iawn I gael y chocolate sinog gyda bach o snap. Felly troi hwnna nawr, a chi'n gallu gweld, mae'r chocolate ychwanegol yna ar fi'n toddi yn llwyr. Heb unrhyw wres ychwanegol. A felly mae'r tymheredd mewn fyna, mwy na theg wedi gostwng I ryw 38 falle gradd. Felly dwi ddim yn dwym iawn. Ond edrych mor foethus hwnna'n dwi wedi toddi. Hyfryd. Ti'n foed y chocolate, ti'n dwlu ar y chocolate. Pidwch yn neud hyn ar blat, ond I weld bod chi wedi iro fe a bach o sain falle, ond gallwch chi ddod I fe ar silicon neu papur gwrthsain. Bys ti fyna silicon, fel rhyw sheeten fel? Ie, fi'n defnyddio rhain rolio bisgedi, mae'n sy'n safio gyda prynu papur gwrthsain bob tro sy'ch chi'n coginio tipyn. Felly fi'n neud twrpe bach fel hyn. Trio cael nhw gyd, ti ar un maith. I fel hyn. Fi ar ochr anghywir y gegin fan hyn. Bydd nhw'n dro, mae dy ti rhai fyna wedi wneud. A wedyn beth fi'n awgrymu wneud gyda'r darnau chocolate, yr wyau, yw falle torri nhw lan a'i gosod nhw mewn. Felly, di chi ddim yn toddi'r chocolate falle sydd tyma bach yn llai defnyddio nhw fel addurn mewn ffordd. A wedyn ti bita nhw yn y pen draw. A wedyn os chi moyn dod I pethau eraill ynddyn nhw, rwy'ch chi dod I tamed mwy o chocolate ar y top to. Dwi'n rili reid dros penawnes na. Mae'n syniad gael... A mae'r chocolate chips I benni ar y chocolate. Ond beth dwi hefyd wedi wneud, mae rhai gyda chi fyna, does dim rhaid mynd am y pethau melys. Bod chocolate gyda ni fan hyn, mae hwn yn chocolate tywyll o safon, felly mae tamed y bach bob dydd yn dda I chi. Ydy, maen nhw'n gweud yna. Felly ychwanegwch falle mafon a mefus. Wel ie, ti di mynd am gnau fan hyn? Mae cnau a chocolate tywyll to. Ti'n gwybod be, mae'n ambell I le fancy, ti'n gallu prynu rai fel hyn yn dweud? Maen nhw fel Florence. A maen nhw'n ddrud. Portiwn! Ydyn. Odi, ti'n gwybod yna bach yn uwch? Portiwn, sori, ti'n gwybod, achos fi'n gwybod beth ti'n meddwl, dwi'n gwybod pan mewn ben blwydd yna. Maen nhw. Achos mae hwnna nawr, mae dyti'r chocolate tywyll, mae cnau gyda ti, mae'r almonau, mae rhai o'r rhain yn uchel mewn protein, mae rhai yn isiel mewn siwgr. Mae'n rhoi cyfuniad o bethach da I ti. Odi, maen nhw'n gweud, os ti'n cael rhywbeth melys, mae'r cnau yn dda I... Fel bod ti'n cael yr hais ma ar ôl ni ar y siwgr efo. Fyddi fynd amdani? Er bod e'n eitem am bwyty chocolate, mae yna ffordd o wneud fel bod chi'n gallu cael falle diwedd eich pacyn bwyd chi, rhywch brechdan da, bach o ffrwyth, a un o'r rhain yn ffordd hyfryd o orffen pryd bwyd, gyda rhywbeth melys.
Mae'n hyfryd. Lisa, syniadau hyfryd fyna. Bendigedig. Diolch o galon, Lisa. Ie, falle byddai'n neud rhaid. Dwi'n gwybod beth fyddwn ni'n neud. Ie. Diolch yn fawr. Reit, cyn bod ni'n mynd Prynhawn ar ateb, dewch i ni alw draw am y Carlo yn Iwerddon, achos fyna mae Caryl Bryn ar gyfer yr oil ban Geltaidd. Felly, haia Caryl. Wel, pnawn da i'r ddau yn chi draw yn Llanelli. O Carlo yn Iwerddon, ia, yn yr wyl ban Geltaidd ydw i. Nath ni landio yma yn saff pnawn ddoe a cael noson wrth yn bodda yng Nghystadleuaeth cyfansoddi can yr wyl. Ar heno mi gewch chi ddwrnod ymywyd un o enwa gwerin mwyaf Cymru, Gwilym Bowen Rhys. Dwi'n cael amser wrth fy modd yma, felly cofiwch chi gadw llygad ar raglenni heno mwyn gweld y cyfan, a chofiwch chi gadw llygad ar ein cyfryngau cymdeithasol. Welech chi ar heno. O, byddwn ni'n gwylio Caryl Bryn, o'n i'n joio gwylio ar y socials neithio'r Yn dyfedd, i'n cael hwyl. Noson dda yn Carlo, fi'n siŵr neithio. Ie, diolch yn fawr iawn. A dyna'r cyfan wrthyn ni am wythnos arall. Byddwn ni'n nôl gyda chi am 2 gloch dydd Llun. Ac erbyn hynny, gewn ni gwmni o redwyr dewr Marathon Llundain. Pob lwc i bawb fydd wrthi nawr dros y penwythnos. Ie, Marathon Manceinion hefyd. Carbs mewn nawr cyn y ras. Pob lwc bawb. Mi fydd Elwen yn y gegin gyda ni yn coginio beef calzone. A mi fyddwn ni ar daith gerdded gyda 2 ffrind, Madog Davies a Rhyn Jones, sy'n cerdded 99 milltir o'r Fenni i Landeilo i gasglu arian at Gymdeithas Chwilo ac Achub De Cymru. Lot o bobl heini o gwmpas yn ei mas. Pam ddim cant o filltiroedd. Mwynhewch am wythnos, pnawn da. Hwyl. Tara!